Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе кӑҫал иккӗмӗш хут историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Унта 77 регионти муниципалитетсем хутшӑннӑ. Тупӑшу виҫӗ тапхӑрпа иртнӗ. Тӳресем 330 ӗҫе хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Чӑваш Республики 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрнӑ. Кунта шӑпах Етӗрне хули ҫӗнтерӗве алран вӗҫертмен. Ку ушкӑнра 46 тӑрӑхран 80 проект пулнӑ. Хула ҫыннисене явӑҫтармалла, тавралӑха сыхласа хӑварас ӗҫсене пурнӑҫламалла, укҫа-тенкӗ енчен тухӑҫлӑ пулмалла тата ытти те. Яваплисем проектсене тишкернӗ чухне ҫаксене шута илнӗ. Ӑрусене ҫыхӑнтарассипе ҫыхӑннӑ Етӗрнесен ӗҫне пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗсен хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле. Уйӑрнӑ кӗмӗл историллӗ вырӑна ҫӗнетме кайӗ. Урам хӗрринчи утма ҫул тӑваҫҫӗ. Канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хула сӑнне улӑштармалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн темӗн те пулмалла кунта. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнламалла. Паллах, ҫак илеме таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан та курма пулӗ. Кунта ҫутӑ йӗпӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Етӗрнесем пулӑшу укҫине утӑ уйӑхӗччен илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.